muhonda kumva we ntari jema yenza kugira ngo duhurire hajya hantu twebwe muhungu wowe urabona ingorane ni wowe ujya muhungu wamutwe mu marushanwa aja mu marushanwa ya dojo sinzi ko ariyo ndero mutanga kugira ngo agende ariyemera ku bantu ko ashoboye yaragenda ariyemesite yose kugira ngo tunamukubitaga twagomba kumuteza imbere kubera nta kuntu yokora ibintu nkabijaye we sawa hinge duhurire hajya nyine genda hajya ntari ucereka abanyeshuri banje umunyeshuri wanje ndi n'umunyeshuri mwahohoteye umunyeshuri wawe ndibaza amategeko ya dojo ndibaza urayazi nta kuntu umunyeshuri wawe yobona ko amenya ingumu agace genda mu gisagara cyose yararaza warashoboye sinzi ko ariyo ndero mwamuhaye aya siyo ndero muri dojo turabimenya kandi ndamenye ibintu menya nawe sawa cyo mwakoze si ciza bari kuntelefona mukampamagara tukicara tukayaga mugafata imeze uko umunyeshuri wawe ameze uku nuku niyo ndero mutanga muri dojo yanyu sawa tukabiyaga je nawe wewe nk'abamasa tukaraba abana bacu tubaha indero yindi okay uwo mwanya jewe ndimo ndafashe kuko iyo umuntu ananiwe guhanurwa muri dojo mu ishure aba yarongeye akarinda oro niho manda mukosoye kugira ngo wewe ndakuronka uze ushike hama umenye cyatumye umunyeshuri wawe agize akubitwa sawa nk'amasa wiwe nanje turabe iraco nizera ko uko yanje ari ya mbere ikiri hejuru irakoroka icyo nicyo mwihenderako imisi yose n'abanyeshuri bawe wigisha wama wiyemera kuri uwa mbere mu bintu byose mukora urumva icyo nicyo cyatumye umunyeshuri wawe ava hariya azunguruka agasagara kose yemera ngo niwo umunyeshuri akaze muri bo mugabo cyagiye kubonekana yabaye iboya yonyine urumva bakunda guca umugani bati ingunguru yuzuye ntivuga mugabo yigaragara iravuga ukamenya igomba guturika amarere ugomba ko tuyamara icyo ni ikintu giti wanze kuri challenge urumva mwigarisha kubigisha abantu reka turabe indero y'uwanyu twabonye twagwana tutahanye icyubahiro nk'abamaster good ndabona nawe ibintu byacu ni murashoboye mugabo igikerere ndi zirigisha abanyeshuri bawe icyambere indero ku ishuri sawa nibaza turi kumwe sawa rero watubona n'undi musiko we ntari
Yeah.